Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye ndedi ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lányu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu lá bonu ɓá wɛ́ŋgɛ̄ di malandelanga ó mwěŋge mwá David mlóndɛ lɔmbi mwembá ntánu na di malanga mɔ́ esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgi ó mwěŋge mwá kwalɛna na mapúlá ɓɛ́ ka Yesu. Na mapúlá ɓɛ́ ka Yesu tɛ́tɛ́ na tɛ́tɛ́ na na mapúlá ɓɛ́ ka Yesu tɛ́tɛ́ na tɛ́tɛ́ na tɛ́tɛ́ na tɛ́tɛ́ na tɛ́tɛ́ na na mapúlá ɓɛ́ ka Yesu tɛ́tɛ́ na na mapúlá ɓɛ́ bosangi tɛ́tɛ́ na na mapúlá ɓá tadúɓɛ́ tɛ́tɛ́ na. Ye nde nje na mapúlánɔ́, ye pɛ́ ndé nje na mapúleanɔ́ múná ŋgɔtɛ e sambisɛ na máŋgɔ na musɛ bisɔ́ na eyalá ŋgɔ́ ó bonu ɓá wɛ́ŋgɛ̄ dina lá Yésu Kristo. Amen. Ó mwěŋge mwá David mlóndɛ́ lɔmbi mwembá mlóndɛ́ mtánu ndé míyodí na moto pɛ́ njá na o mɔŋgɛ́lɛ́ mɔ́ múná moto pɛ́ njá na o mumbwéá mɔ́ e. Amen. Ye nde míyodí mlɔ́ŋgɛ́ ŋgoso énɔ̄ júwɛlɛ Yehóva eɓánjá a niná ɓondɛ́nɛ́ ɓá ɓeɓoló ɓá Yehóva ó malɔŋgɛ́ má mbela moto. Múná tɛ́tɛ́ na múná yeyɛ we ndé njá, ne ndé njá. Jǎla ɓɛ́ lá mín míyodí ndí yɔkí ndé ɓɛ́ bupisanɛ ɓepólo dí māsɔɓɛnɔ́ ó kɔlɔŋgɔnɛ lásu, ó mbíá mɔ́ŋgɔ́, tɔ ɓáláló ɓɔ́ŋgɔ́, tɔ ɓambámbɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́, wa láŋgwá tɛ́ njá wénɔ, wa láŋgwá ndé mɔ́ kópsá na tína léná dí sɛɓɛ́ owá. Ómé ɓoló, o ɓɛ̂n mbadi ó maláŋga ɓɛnɔ́, bupisanɛ ɗoŋgo lé ɓoló léná lé lɔ́ŋgɔ. E ɓɛ́ ó mwembá mwá lóba tɔ́ mlɔ́ mwá makɔ́m, mbadi nye dí makwálanɔ́ njá jɛ́nɔ̄. Tɔ Yehóva pɛ́ ó mbásánɛ́ mwá túmbá, a tá nyɔ́ŋgi, a túmbá dí wɛlɛ ó jémbá mɔ́. Nyáníka ndé á kwálísánɛnɔ́ Móse ná e ndé nú nye na nye. Nyáníka pɛ́ ndé a wɛdínɔ̄ ó bísɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ka mutɛ́sɛ́ ɓato wonja. Owá wɛ ndé njá e? Owá wɛ ndé njá? Ndé na ɓáísɛ mí myɔ́dí na powɛlɛ o tɛ́m tɛ́ ó ɓosó ɓwá lóba, wa kwálísánɛ́ ndé lóba ná owá wɛ ndé njá. Keká kwálísánɛ́ lóba ná wá wɛ ndé mubupedɛ áō, wá wɛ ndé m'ɓoledɛ áō. Wɛ ná ó kwálísánɛ́ mɔ́ níka e, ó bíáná o tɔpí matɔ́yi máō má seŋgí ndé á ɓɛ́ mbómbɔ́ na wá e? Njé ó makwálanɔ́ ná we, ó makwálisanɛnɔ́ Yehóva ná we, keká ná é ɓɛ́ ndé mulemle mwá lambo, ó makwálisanɛnɔ́ pɛ́ ɓona sɔ́ŋgɔ́ ná we, wáŋgámɛ́nɔ́ pɛ́ jananɛ wa mɔ́mɛ́nɛ́ ná ó ɓɛ́ ndé mulemle mwá lambo Níka mɛ́nɛ́ ó dina lá Yesu Kristo, mɔ́ mɛ́nɛ́ á namseya láō na ɓolanɛ láō ngedi pɔ́ ónyólá ŋgedi yɛ́sɛ̄. Amen. Etɛ́ŋgɛ́ náná ɓole wá masóma Yehova lóɓa lá longɛ onyóla epasa kalati ó ɓodínɔ́ bisɔ́. Ndé e mawánɛ́ bisɔ́ ó duteya ó bíya ná tɛ̌i-tɛ̌i ɓanjá jɛ́nɔ̄. Na toŋgwia na bíya lásu lá ɓanjá jɛ́nɔ̄ ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ na wásā diɓóŋgó lɔ́ŋgɔ̄ jána nɛ bisɔ́ mɛ́ ná dí wɛlɛ ɓɛ́ ka póndá njé wá ó meŋganɛnɔ́ bisɔ́. Na maɓákɛ́ dia lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, kúsa na ɓána ɓá nyué, ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, ɓaɓówedi ɓɛ́sɛ̄, ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, ɓato ɓá ɓeboa, ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓé musɔ́lɔ́kí, na ɓaɓɔ́lɔ́nɛ́ ɓána, ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó, ekombo ásu, ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó ndámbi a tɛ́, ndé ó diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó mwembá mɔ́ŋgɔ. A ɓéá mún mwembá, ná mú wɛlɛ ó bíya njé mwénɔ. Ndé njé mwénɔ ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ̄ na ɓeɗaŋgwédí ɓáō ó wásē ɓé pɛ́ ndé ka póndá njé mú bínɔ̄ mɔ́mɛ́nɛ́ ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ̄. Námsɛ́ yé na eyala, ó dina lá Yesu Kristo. Amen.